Saya terima nikah dan kawinnya Novi Chandra binti Edi Chandra dengan mas kawin senilai 10 gram tunai. Nah, alhamdulillah. Janganlah heran si jantung hati sayang, jangan heran si jantung hati. Bang, ada banyak cari datang sendiri. Jali, jali. Aja pulang. Bang, ada siang, ada malam. Dari mana, Bang? Tanggerang pasar ini. Lu malah kereta begini, gini aja kurang. Oke, Pak. Yang mudahan, wah mudahan semua duluan. Mana? Ini penggalak. Ngomongan diangkat ini kita. Mana? Ayo. Ayo bilang kawan-kawan. Ada berapa banyak abang punya jagoan? Jagoan dong ada yang bakal ngalahin satu persatu. Iya. Iya. Pengen coba dong jalannya. Oh, bisa udah makan. Lu nggak boleh ngelawan sama Tuhan, kualat tuh. Ayo. Bantunin, bikin. Mana lawan gua? Mana? Bingung gua dia begini. Kalau nyari lawan yang rada pendekan, buset lawan saya beginian. Geli. Ayo dah. Apa ya siap? Buset. Terbalik, terbalik. Abang ngomong. Sabar. Santai loh, Bang. Biasa aja kali. Bang, lu jangan kelonton-kelonton. Biji mata lu warnanya hitam. Bang, lu jangan bayang bacot bener kita berantem. Ya orang baru datang suruh makan, kayak ngopi berantem. Bang, jangan suka makan gado-gado di perak gua kering. Lu di sini jangan berjauh dalam hidup gua. Sampai emang sampai. Bang, burung dara tebang milirin lubang lindung biar air mandi. Iya. Coba-coba abang kabarin, tang lubang hidung gua kecil. Wah, hidung udah ke toilet. Emang nasi sebakul disaji yang ada sepiring. Kalau emang omongan lu betul, Bang, gua minta buktiin. Lah cantik. Berantem bego. Nanya. Beneran Bang mainnya. Pegangin. Boleh kredit. Sok Bang. Pasang kebo lu. Kuda. Kuda. Kebo berapa dia punya kaki? 4. Kuda 4 sama. Beda. Koplonya mainin. Koplo. Lebaran kalah. Lagi. Orang yang mau kawin gue yang repot. Buru-buru lo. Makan. Makan. Lagi gue kalau belum makan. Makan belum ada. Belum ada. Sakit. Dia pakai ludah lagi. Udah. Lagi kasaran. Lagi. Lagi. Jelek gitu kalah. Nih, gue ini buahan, ini gedean. Abangnya kamu bantuin abang. Mana? Ada lagi kagak? Nih lawan kong gua. Ayo dah. Jadi lawan gue mana nih? Yang ompong. Ompong. Ompong nih masalahnya. Berdiam dikit. Bang. Larak sekali jati bang, laraknya dari hapus, bergerak lu mati, kagak bergerak lu mampus bang. Ayo lawan. Mendingan lawan. Bang, ada yang pobok, ada yang bos. Iya. Dua rambutan berapa? Iya. Yang katanya ngomong bang. Banyak. Aduh, anak gue. Bang, lu ngalang-ngalang makanan gue. Mendingan lu pada pulang daripada begini lu jadi malu. Ayo lah. Ayo. Pulang bayar pulang. Iya. Jadi lu nggak mau pulang? Kalau itu mau yang pulang dah. Ayo lah. Nih kata-kata mpok durasi katanya. Durasi. Ayo lah. Lanjut bang. Lanjut. Bentar lagi po. Bang po. Ayo mainin. Salah. Ayo. Habisin. Bang, pembolok anak panjangan. Iya. Ini kagak pisang. Terus tinggal lu jual beli kutang. Buset. Susah amat beli kutang mau dijual golok. Gua Maka ibunda dari calon pengantin sejumlah mengalungkan kain bunga melati pada calon pengantin pria. Cuma kayak kolom hijau sih, ada juga sih. Kolom dan damai. Sisa matang jadi rebutan. Niat hati memakan bersama. Selamat datang rombongan desa. Dengan senang hati kami menerima. Dipersilakan pengantin dengan kedua ibu. Para hadirin yang terhormat, kami mohon nanti yang saudara dari.